Namaste. Seda korda siis yin-jooga praktika. Fookuses on taas puusad ja jooga on mõeldud siis täna selline maandav. Toome rohkem rõhku pikale rahulikule välja hingamisele. Ja me alustame selliselt, et tuled tood oma jalad vasaku külje peale, nii et sa istud oma parema tuhara lihase peale ning siis võtad enda parema põlve, vasaku põlve kohale. Ehk et põlved kohakuti ja kannad on siis kummalgi pool puusasid. Nüüd, kui see sinu jaoks on sobiv ja sinu puusadele toimib selliselt, siis ole hea ja siia pidama. Ma näitan mõned variandid, mis sa saad teha. Et seda endale kergemaks teha seda poosi, ehk et istuda oma istumine natukene kõrgemane, kas siis ploki või padja või polstri peale. Teine variant on see, et sa tood endale tekki või pattia põlved alla, et ka see võib töötada. Või kahe põlve vahele, et kui su pealmine põlv, vasak põlv on väga üleval, et siis võtta sinna selline väike tugi kahe põlve vahele. Võib ka aidata. Ja viimane variant on siis see, et sinu alumine jalg, parem jalg jääb sirgeks. Ehk et kui sa tunned midagigi ebamugavat oma parema jala põlves, et siis ole hea võtta see variant, kus su parem jalg on sirge. Leia nüüd midagi, mis sinu kehale toimib. Nagu ikka ei ole õigetega valet, vaid vaatad, et see esimene hetk, kui sa siis poosi sisse tuled, et see tundub selline, et sa saad oma lihaseid hakata lõdvestama, et sa ei ole juba kohe esimesest sekundist alates pinges. Ja siis ole hea, tule vaata, kas sa jääd ülakeha, jääb sul ülesse või kõnnid ennast natukene, lased ennast natukene ettepoole vajuda, toetades kätega vastu maapinda, lükates natukene oma keha raskust tagasi puusadele, et sa ei vaju liiga oma põlvede peale. Ja siis jääd nii-öelda jinnilikult pidama. Lased oma keha paigale jääda. Tunnetad oma lihased, siin ilmselt sa tunned seda siis reie välisküljed, reie siseküljed. Ja me jätkuvalt lõdvestame oma lihased. Ja siin tuleb just habiks sinu hingamine. Võta paar teist väga pikka rahuliku väljahingamist ja lase oma tähelepanu liikuda siis nendesse kohtadesse, kus sa pinget hetkel kõige rohkem tunned. Ja väljahingamine just kui natukene sulatab seda pinget. Märka ka, et õlad ei lähe pingesse. Ja kui sa tuled piisavalt sügavale nii, et su otsa esine saab millegi peale toetuda, vaata kuidas ma ehitasin endale sellise väikese torni otsa esis alla, et siis sa võid ka seda katsetada. See ei pruugi olla vajalik. Aga mõnedele kaeladele, see, et ma lasen peal lihtsalt rippuda, paneb liiga palju pinget kaelalülidele, et siis tuleks oma otsa esis natukene toetada millegi peale. Nii pea, kui sa oled jälle vajalikud sellised parandused teinud, siis sa jälle tuled ja jääd paigale. Tuled jälle oma hingamise juurde. Ja enne kõike just välja hingamine, hästi pikk ja rahulik tunnetad, lased oma puusadel raskeks muutuda. Lased oma reielihased raskeks muutuda. Lõdvestama näolihased ja õlalihased. Ja jääd veel mõneks ajaks paigale. Nii, ja siis vaikselt rahulikult tule haruta ennast siis sellest poosist lahti. Me täna hoiame igat poosi 3 minutit. Kui sul on soovi, siis sa võid hoida ka pikemalt, vajutad lihtsalt pausi nupule. Siruta oma jalad välja, vaata, kas sa jääd lihtsalt paigale
vaatled, mis kehas toimub, või natukene loksutad oma sirgeid jalgu või kõverdad põlved ja loksutad põlvi ühele poole ja teisele poole. Nagu ikka, katsu tunnetada, mis on sinu jaoks hetkel parim. Ja siis me võtame sama poosi teise poole peale, ehk et tuled istud oma vasaku tuharalihase peale ja vaatad nihele, et settid niiviisi, et sinu parem põlv on nüüd peal. Põlved on kohakuti, et vahel võid kõndida niiviisi natukene ette, kätte peale, tõsta oma puusad ülesse ja siis settida ennast, maandada ennast uuesti tagasi, kandada vahele selliselt, et sa tunned tõesti, et mõlemad istumiskondid on vastu võtti. Ja nii nagu eelmise poole peal, kasuta abivahendeid nii palju, kui sul on vaja. Aga siis ühel hetkel jääb idama, ühel hetkel, kui sa leiad selle koha, kus vähemalt esialguse poos tundub mugav, toimib sinu jaoks, siis võta sügav välja hingamine ja jää sellisesse vaatleja positsiooni, kus sa jälgid, mis sinu kehas toimub. Jälgi oma hingamist kõigepealt, see hingamisega on kõige kergem kontakti saada, tunnetad sisse hingamist, kus sa oma kehas tunnetad. Ja siis jälgid välja hingamist. Jälle suunad oma tähelepanu. Ja hetkel just välja hingamise peale, et sa lased välja hingamisel liikuda alla puusade sisse, tunned, kuidas puusad muutuvad sellest just kui raskemaks ja lihased just kui lõdvestuvad natukene rohkem. Jälle, kui sul on vaja midagi otsa esise alla, kui sa tunned, et kael läheb pingesse selliselt, kui sa pea lihtsalt rippuda lased, et siis ole hea. Ehita endale midagi sellist tuge sinna otsa siis alla. Tunneta ala selga. Eriti kui sa ka oled natukene ettepoole liikunud, lase oma ala selja lihaseid lõdvaks ja siis reite välisküljed, reite siseküljed. Hästi loomulik, et tähelepanu hajub aegajalt. Ole hea märka, kui see juhtub ja tule tooma tähelepanu hingamise juurde tagasi, oma keha juurde tagasi. Oled avatud ja just tunnetad hästi. Mis iganes sinust läbi on liikumas. Toetad seda oma tähelepanuga, oma kohalolekuga. Saanud. Tuled vaikselt, lükkad maapind endast eemale, tuled poosist välja, harutad oma jalad lahti. Ja siis seekord me tuleme ja võtame ennast selja peale, ehk et väike paus. Järgmise poosi liikumist tuled, lased oma jalad välja vajuda, lased oma puusad raskeks, lased oma selgroo vastu matti ja seljalihased lõdvestavad, õlad, näolihased. Hoiad endiselt oma tähelepanu hästi oma keha sees. Hingamine, erinevad tunnetused kehas liikumas, pulseerimas. Ja siis ole ja astume jalad allad vastu matti. Võtame poosi taas puusadele. Tuled tood oma kannad ülesse, nii et jalad allad vaatavad lae taeva poole
võtad kas kandadest kinni või pahkluudest kinni või kui see üldse ei toimi, siis lase oma kannad liikuda alla tuharalihaste juurde ja hoia pahkluudest kinni. Ma näitan siin veel ühte varianti, sa võid tuua ka endale teki või padja puusade alla, nii et su puusad liiguvad natukene kõrgemale ja siis sa märkad, et on kergem kandadest kinni saada. Ehk et jälle ole hea kasuta abivahendeid, tee endale elu lihtsamaks. Ja siis jää pidama. Jää paigale. Vajutad pausi nupule. Kergelt on kätte surve vastu jala talti tõmbamas põlvesit kaenlaukude pool, aga mitte üle liia. Ehk et katsu oma õlgasid lõdvestada nii palju kui sa saad. Ja näolihased samuti. Jälle päris mitmeks minutiks jääme paigale. Tuleta meelde, et kui tõesti läheb väga, väga raskeks ja sa kannatad, et siis lase oma kannad liikuda tuharalihaste juurde ja hoia lihtsalt pahkluudest kinni, põlved on laiali külgede peale. Kui aga saad kohale jääda, isegi siis, kui natukene läheb ebamugavaks see olemine, siis tee seda. Aitad sügavamate hingamistega kaasa sellele, et pinged saaks kehast välja liikuda. Ja oled valmis jääma kohale ka kerge ebamugavustundega. Et jälgida, vaadelda. Märka, kuidas tihti selliste ebamugavate tunnetega käib kaasas ka lugu. Ja see, mida me Yin Yogas praktiseerime, on see, et sa tood oma tähelepanu, siis oma sellelt mentaalselt loolt oma keha sisse. Ehk et selle asemel, et seda lugu toita, tule ja tunneta, mis on need tunded, mis on need tunnetused, mis su kehas sellel ajal liikumas on. Sügavad välja hingamised endiselt alla puusade sisse. Näolihased lõdvestunud. Ja siis lase oma kandadest lahti. Lase oma jalad jälle sirgelt mati peale tulla. Vaid juhul, kui su alaselg on väga tundlik, siis kui me võtame neid pause siin selja peal, jäta oma jalad allad vastu matti ja lase põlved kokku vajuda. Et selge läheks pingesse. Kui aga on mugav, siis just kui selline väike laiba asend, kus kogu keha lõdvestub. Siis kallista oma põlved rinna peale, võta reite tagant kinni. Võta natukene hoogu ja tule rulli ennast ülesse. Mati ette otsa. Nüüd hetkeks seti ennast selliselt, et sa saad tuua enda vasaku põlve mati ette otsa. Ehk et vaata, kuidas ma toon vasaku põlve siia vasaku randme taha täiesti vasakule mati äärde ja kõnnin oma paremat põlve endast eemale mati taha otsa. Nüüd kui su tuhara lihas jääb matilt väga ülesse, siis tule võtta jällegi endal patja või tekki sinna vasaku tuhara lihase alla. Ja siis vaata, kui sa kõnnid ette, kas sa jääd küünan nukkide peale ja jälle ehitad endale väikese torni otsa esise alla, kas siis kasutad blokki või enda rusikatest saab seda torniga ehitada. Või kõnnid ennast veel enam ettepoole, nii et su otsa esine tuleb vastu matti. Jälle samamoodi siin me tahame lükata natukene oma keha raskust tahab poole, et sa ei pane liiga palju survet oma esimese põlve peale. Minul ei ole teki vaja, et ma võtsin tekin hetkel tuhara liha sealt ära, aga sinul kindlasti tunnetada, et su istmik on toetatud.
Kui su puusad on rohkem avatud, siis volüümi saad sa juurde keerata sellega, et sa esimese jala kanda tood natukene ülesse poole, ehk et mida paralleelsem su vasaku jala kand on vasaku jala põlvega, seda suuremad väljakutsed sa oma vasakule puusale annad. Ole hea jälle vali selline sobiv piir, kuhu maani sa liigud, et ei oleks see tunnetus kehas mitte liiga palju, aga et mitte ka liiga mugav. Et selline õige piir enda jaoks leida ja siis paigale jääda taas. Tule oma hingamise juurde jälle tunneta, kuidas su välja hingamine liigub alla puusade sisse. Tunneta oma vasakut, tuharalihast vasakut puusa sealust, kui oleks sul üks ekstra nina seal vasaku puusa välisküljel. Hästi mängi sellega, mis moodi meie tähelepanu suunamine ja hingamine saab kergelt muuta seda, mis moodi me tunnetame seda venitust. Ja kui sa tunnetad, et lihased hakkavad selliselt kergelt kokku tõmbuma, siis ka selline lahustav väljahingamine aitab lihastel taaskord lõdvestuda. Jälle tea, et selline pulseerimine on hästi loomulik meie kokkutõmbumine ja siis jälle avanemine. Et jälgi seda oma kehas, aga jää paigale, jää kohale, kui vähegi võimalik. Kui tuleb ka see impuls niheleda või liikuda, vaata, kas sa saad märgata seda impulssi, aga mitte sellega koheselt kaasa minna. Nii meie liikumised hakkavad muutuma rohkem teadlikumaks ja mitte nii automaatseks. Tood oma peopesad mati peale, kõnnid oma tagumise jala varbad, keerad nad alla ja tõstad nüüd oma vasaku jala, kas siis alla vaatavasse koera. Sa võid ka vaadata, kas äkki liigutada seda vasakut puusa, sirutada jalga endast eemale on see, mida keha tahab teha. Või lapse asend. Nüüd jälle õiget vastust siin ei ole, tunneta, kuhu sinu keha liigub. Mis on see, mis on hetkel vajalik ja parim selleks, et see nii-öelda see venitus integreeruks. Ja siis me setime ennast teise puusa jaoks valmis, et tuleb parem põlv seda korda mati ette otsa, siis paremale poole parema randme taha. Vasak põlv kõnnib. Mati tahab poole kõnnid seda endast eemale nii kaugele, kui ta läheb ja siis vaatad, kas on kanda hästi keha ligidal, nii on lihtsam. Või tood kanda natukene mati ette otsa, keerates siis volüümi juurde. Midagi vasaku tuhara lihas alla, kui vaja. Ja siis kõnni ennast puusi sisse täpselt jälle leides see oma piir. See punkt, kus see esmane punkt, kus sa tunned, et kehas tekib vastupanu. Ja siis sellest piirist me esialgu mööda ei ründa, vaid me jääme selle piiri peale pidama. Mis me selliselt teeme on, me jääme pidama, vaatled, lõdvestad ja mingil hetkel võib-olla keha ise laseb su sügavamale liikuda ilma, et me peaksime vägisi või jõuga seda tegema. Sest kannatlikkust, teadlikkust kasvatame endas.
pikk rahulik hingamine. Võidema tähelepanu koondada natukene rohkem sinna parema tuhara lihase ümber ja hästi jälgida. Las see olla see sinule selline fookuspunkt. Iga kord, kui tähelepanu hajub, kui sa märkad, et see on juhtunud, siis tule tagasi tunnetama hingamist ja tunneta jällegi, mis kehas toimub. Ja võibolla jällegi selles poosis lased oma tähelepanul koonduda just sinna pingekoldesse, parem kui tuhara lihas, reie sisekülg, reie väliskülg. Ja meie meelel võib olla igasuguseid ideid, miks me peaksime siin kuskile poole liikuma. Ta üritab meid nii-öelda välja tõmmata sellest hetkest, et märkage seda ja kui vähegi võimalik, katsu kohale jääda. Õppides tundma oma meelt ja tema selliseid väikseid trikke, millega ta siin hetkest välja tõmbab. Mis on see, kuidas sa reageerid selliselt kergelt võibolla ebamugavas olukorras? Ja tea, et mis iganes tunnetus sinu kehas praegu on, et see on okei. Pikk rahulik väljahingamine, parema puusa sisse. Lõdvestad veel viimast korda oma lihased parema puusa ümber. Ja siis vaikselt asu kõndima ennast välja poosist ja taaskord sinu valik, kas sa tuled otse lapse asendisse, tood põlved alla istumine kandade peale, oled mõnda aega alla vaatavas koeras või avad oma puusa, liigutad oma paremat puusa alla vaatavas koeras. Või lihtsalt jääd alla vaatavas koeras pidama ja lased oma keha selliselt venida. Ja siis hetkeks võtame ennast kõik lapseasendisse. Sa lased oma otsa esise vastu matti tulla. Istumine on raske kandade peal. Õlad lõdvestunud. Küünarnukid kergelt kõverad. Tunnet oma keha tagaosas hingamist, oma kopsu tagaosas. Selja taga. Tunneta, kuidas su puusad on rasked. Ja siis tule too ennast ülesse. Keerad oma jalad mati ette otsa ja tuled lased ennast taaskord selja peale. Me võtame siit nüüd ühe seeria selliseid keeramisi. Ehk et tule astu oma jalad allad vastu matti. Katsu nüüd jälgida. Tõsta oma puusad kergelt üles, liiguta oma puusad paremale poole ja tõsta oma parem põlv üle vasaku põlve, just kui sa istud siis jalg üle põlve. Parem põlv on peal, puusad liiguvad natukene paremale poole ja põlved tulevad vasakule poole. Ehk et parem jalg peal. Ja põlved liiguvad vasakule. Vaata, kuidas mina pean võtma siin midagi endale põlved alla. Põlved ei tulnud mul vastu maad. Kui nüüd see jalg üle põlve keeramine ei sobi, et siis võta lihtsalt mõlemad põlved on kohakuti. Võtad lihtsama keeramise variandi. Ja siis tule võtta oma parem käsi ja siruta parem käsi paremale poole välja. Kas siis otse last liigub käsi välja. Või siin on ka variant, et sa tood oma käe natukene kõrgemale, küünarnukk on õlast kõrgemal, nii et sa tunned venitust kogu paremas küljes. Aga jällegi vaata, et õlg pingesse ei lähe, et õlas sellist näpistavat valu ei tohi tunda. Ja jälle, kui sa oled nüüd leidnud midagi täpselt selle koha oma kehale, mis sinu jaoks toimib, ehk et parem põlv peal
ja põlved mõlemad liikusid vasakule poole. Kas midagi põlvede alla, kui vaja? Parem käsi sirutab kas otse õlast või natukene ülesse poole. Ja siis jääd pidama. Hingad sügavalt kõhuga sisse. Ja järgmine kord, kui välja hingad, tunne, kuidas su puusad muutuvad raskemaks. Lihased puusad ümber lõdvestuvad ja puusad vajuvad maa sisse. Võta taas sügav hingamine kõhuga. Ja seda korda välja hingates tunneta, kuidas su õlad lõdvestuvad. Järgmine sügav hingamine, kui liigub sisse, tunneta seda mööda selja tagaosa, tunned oma selgroogu. Ei jälle kerge just kui kukkumine, lõdvestumine jälle välja hingates. Ja kõige olulisem jälle on kohale jääda või siis ennast tagasi tuua sellel hetkel, kui sa märkad, et tähelepanu on hajunud. Meil on hüppanud kuskile mõne looga kaasa, et siis tule too ennast oma keha sisse oma hingamise juurde uuesti tagasi. Kui treenid oma kohaloleku lihast. Tule too oma põlved üles, aga jäta oma parem põlv üle vasaku. Ja nüüd sa libistad või sa lased oma põlvedel kukkuda paremale poole. Su parem jalg jääb endiselt peale ja sa võid libistada oma paremat põlve natukene ülesse poole, nii et parem kand just kui vajutab kergelt siia välja poole vasakut põlve, tuues vasakut põlve siis maapinna poole natuke rohkem. Selle külje peal väga hästi ei näe pildis, mis ma teen, aga võibolla mu sõnad on piisavalt selged. Ehk et kui sa tulid keskele, su parem põlv jäi peale ja siis sa lased oma põlvedel liikuda paremale poole. Libistades võibolla paremat põlve natukene ülesse poole ja sirutad oma vasaku käe külje peale välja. Kui sa seda liiga palju tunned oma alaseljas, seda asendid, et siis ole hea, tule keskele, võta väike paus. Reeglina sa tunned seda vasakus küljes, talje ja ka vasaku reie väliskülje peal. Aga see ei pruugi olla väga selline intensiivne venitus, et jää kohale ka sellisel juhul, kui tunnetused ei ole kehas väga sellised karjuvalt suured, vaid lase oma tähelepanul harjuda ka selliste peenekoelisemate tunnetustega jääda kohale. Ja siis tule too oma põlved tagasi keskele. Võta väike paus, nii et sa lased oma põlved kokku vajuda. Võid käed võtta alla kõhu peale. Vaatad, et puusad on kohakuti õlgadega, selgroog on sirge. Üks rahulik sisse hingamine, lased pikal rahulikul välja hingamisel liikuda välja ja siis meie vasak põlv, sinu vasak põlv tuleb üle parema põlve, puusad nihutad natukene vasakule poole ja siis lased põlvedel liikuda paremale poole. Jällegi vaata, kas on vaja midagi põlvede alla võtta ja siis siruta oma vasak käsi külje peale välja. Ja sama keeramine toimib ka, kui sa lihtsalt hoiad põlved kohakuti, et sa jätad selle keeramise, põlvede kruttimise omal repertuaarist välja.
vasak käsi siis kas otse õlast või tõstad teda natukene ülesse poole, nii et sa jälle venitust tunned ka natukene rohkem oma vasakust haljes. Kui sa oled oma koha leidnud, vaatad, et pea vaatab, et sa paned pea selliselt kas siis otse ülesse või põlvede suunas või põlvedest vastas suunas. Katsu leida jälle koht, mis on kaelale mugav. Võta sügav hingamine, alakõhtu taas. Lase oma puusadel vajuda, lase puusad raskeks. Jälle sügav hingamine liigub sisse. Ja välja hingamine lõdvestab õlgad ümbert nii palju kui saad, näolihased õlad kukuvad. Ranglud liiguvad üksteisest eemale. Jälle sügav rahulik hingamine ja tunneta seda nüüd oma seljas, seljaosas, keha, tagaosas, selgroog. Kujutad jälle maapinda enda all, lased oma keha vajuda maa sisse. Lõdvestad oma lihased võimalikult palju, ütled oma lihastele, et hetkel ei ole vaja midagi kontrollida. Nad võivad minna lasta. Tagasi keskele. Too põlve, puusad tagasi keskele ja jäta oma vasak põlv parema põlve kohale. Libistad võib-olla põlve natukene ülesse poole ja nüüd sa näed paremini, et mu vasaku jala pahkluukand on väljapool paremat reit, paremat põlve. Ja siis ma lasen põlvedel kukkuda vasakule poole, sirutan oma parema käe välja. Ajaks jälle siia püsima paigale. Jälle luba endal vajuda. Luba oma lihastel lõdvestada. Tuuma tähelepanu tagasi. Jälgi märka. Siis aeglaselt tuled tood ennast tagasi keskele. Astud taas jalad allad vastu matti, lased põlved kokku vajuda. Hetkeks tunnet oma selga selgroogu. Kallista oma põlved rinna peale, rulli ennast natuke. Ja sellega on jinni osa meil lõppenud. Tule võtta jalad sirgeks matti peale. Ja siis vaata, kas sinu praktika lõpeb siin, võtad endale mõnusas shavasanal lõpulõdvestuse või jätkad
maandava Hatha jooga praktikaga. Namaste. Namaste. Ole hea ja tule võtta ennast rististesse oma Hatha jooga praktikaks. Ja me alustame selliste tegelikult kundalini joogast pärit keharingidega. Käed tulevad põlvede peale, sisse hingates lased oma rindkelle liikuda ette ja välja hingates kallutad ennast siis natukene tahapoole. Lase oma tähelepanu endiselt olla keha alaosas, et sa tunnetad, kuidas see ringitamine mõjub su puusadele ja tunnetad hästi oma alaselge siin. Lased sellisel lihtsal liikumisel enda keha avada, puusasid avada. Järgmine kord, kui sa oled keskel, siis vaheta oma ringitamise suunda. Sa võid hetkeks isegi lasta silmad kinni, et sa tunnetad seda rütmi, et see rütm tuleb sees poolt. Sisse hingates ette, välja hingates taha. Ja nüüd järgmine kord, kui sa jõuad keskele, ole hea ja pidama. Hinga kogu õhk välja ja siis sa võtad üks suur sügav sisse hingamine. Hoiad hinge sisse hingamise lõpus, lõdvestad ennast, hoiad endiselt hinge ja siis rahulikult lased oma välja hingamisel liikuda taas välja. Tule võtta käed ja kõnni käed endast eemale. Täpselt nii palju, et sa tunned, et sa saad oma istmikukondid endiselt suruda siis taha mati peale. Võtta üks sügav sisse hingamine ja jälle välja hingamine. Tunnetad oma puusade piirkonda. Ja siis siit kõnni oma käed parema põlve poole, nii et su rindkere tuleb parema põlvega kohakuti. Sirutad hästi käsi endast eemale. Tunned, kuidas vasak talje sirutab. Võtad ühe hingamise sinna vasaku külje sisse ja surud hästi vasakut puusa tagasi vastu matti. Ja siis vahetad, kõnnid oma parema põlve suunas ja samamoodi sinna kõnnid näpud endast eemale, surud oma parema istumiskondi vastu matti ja hingad parema külje sisse, ribid talje. Ja siis tuled kõnnid tagasi keskele ja uuesti ülesse. Ja ole hea, vaheta nüüd oma jalad, et sa tõstad teise jala ette poole. Ja siis me kordame sama asja, võtad käed põlvede peale ja hakkad oma keha ringitama mõned korrad ühtepidi. Sisse hingates ette, välja hingates taha. Viid oma liikumise ja hingamise koos kõlla. Järgmine kord, kui oled keskel, vahetad ringitamise suunda ja liigud omas rütmis veel mõned korrad selliselt. Alaselg puusad. Ja siis samamoodi. Järgmine kord, kui sa jõuad keskele, sa lased oma kopsu tühjaks hingata. Võtad sügava hingamise sisse, kopsu täis ja siis hoiad, aga lõdvestad oma õlad siin selle sees hoitud õhu ümber. Siis lase kogu hingamine uuesti välja rahulikult, rahulikult. Ja tood endal käed ette ja kõnnid täpselt nii palju, et sa saad oma istumiskondid suruda tagasi vastu matti. Tulen isegi üles sõrmeotste peale. Siis hakkad ennast kõndima seekord vasakule poole kõigepealt. Vaata, kuidas ma kõndisin oma käe, nii et on mul puusaga kohakuti ja avasin rindkere, nii et parem käsi liigub üles, parem õlg vasakula kohal ja nüüd surun enda paremat istumiskonti vastu matti ja sõrmi sirutan tast eemale. Välja hingates rullid oma õla ette, kõnnid käed tagasi keskele, võtad ühe hingamise siin keskel tunnetad ja siis välja hingates kõnnid paremale, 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 nii kaua kui käsi on puusaga ühel joonel.
avad oma rindkere ja siis surud vasaku puusa alla vastu matti ja sirutad sõrmed puusast eemale. Hingad vasaku külje sisse. Ja välja hingates. Tuled rullid oma õla. Alla tuled kõnnid käed tagasi keskele. Võtad ühe hingamise siin keskel. Ja siis tuled tood ennast tagasi ülesse. Aruta oma jalad lahti ja sa tuled sellise kükitamise asendisse. Kui vaja võtta midagi kandada alla, su varbad võivad vaadata nüüd kas otse. Või sa võid varbad omal keerata kergelt välja, nii et põlved keeravad ka natukene välja poole. See on tavaliselt veidikene lihtsam. Tule võtta endal käed namaste asendisse siia. Peopesad koos rinna ette. Suru oma põlved vastu oma käsivarsi ja käsivarred tagasi vastu põlve. Võtta üks suur sissehingamine taas alla tunnetud puusade sisse. Välja hingamine, tunne kuidas hingamine liigub täitsa sinna vaagna põhja välja. Jalad allad tugevalt vastu matti. Sirutad oma alaselga. Ja siis tule võtta sõrmeotsad vastu matti. Ja hakkad sirutama endal põlvi, nii et puusad liiguvad ülesse. Ja lased ennast siit ette rippu, nii et su põlved on kergelt kõverad või võivad ka päris palju kõverad olla. Lased oma selgrood täiesti pajud alla, nii et sa lased pea on lõdvestunud, õlad lõdvestunud. Ja siis tule võtta käed säärte peale. Siruta põlved sirgeks, küünarnukid sirgeks ja selg sirgeks. Ja välja hingates tuled ette painutusse. Võid põlved uuesti kõverdada, kui vaja või hoida sirged. Kaks korda veel sisse hingamine sirutad ja välja hingamine katsud hoida pikkus seljas, kui tuled ette painutusse. Sisse hingamine sirutab põlved, küünannukid, selgroog. Välja hingamine, tuled ette painutusse. Sisse hingamine sirutad nüüd ja jää hetkeks siia pidama. Võta reia lihased töösse, võta naba selgru poole, kael tagant pikk ja alatallad surutud vastu matti. Tunned, kuidas seljalihased töötavad siin. Ja siis tule välja hingates ette painutusse. Lase põrved kõveraks, sirge seljaga tule liigu ülesse hinga sisse. Välja hingates, just kui sukeldud uuesti alla, võtad käed säärte peale hingat sisse sirutad ja välja hingates ette painutusse. Sisse hingates kergelt nõtk põlvedes, kui liigud ülesse, siruta ennast pikaks ja siis tule uuesti alla ette painutusse, kui hingad välja. Sisse hingates poolele maal ülesse, käed toetuvad säärte peale. Välja hingates kogu õhk välja, võtta lõug rinnale välja hingamise lõpus. Sisse hingates uuesti ülesse ja seekord jätta oma käed ülesse. Võtta oma paremast randmest kinni, suru jalatallad kõigepealt tugevalt vastu matti ja siis kalluta ennast vasakule poole, lükates paremat puusa paremale poole välja. Mõlemad jalad tugevalt vastu matti, suuna oma hingamine parema külje sisse. Tule keskele vaheta, võtta vasakust randmest kinni, suru mõlemad jalad vastu maad ja siis liiguta ennast paremale poole. Hingad vasaku külje sisse. Vasak puus võib natuke vasakule poole liikuda. Sisse hingates tuled tagasi keskele ja välja hingates peopesad koos rinna ette. Võtta oma jalad puusade laiuselt. Tunned oma jalatallad vastu. Matti, keera hetkeks peopesad ette poole, nii et sa tunned, et su õlad on avatud, süda on avatud ja kerge nõtk põlvedes, et põlved ei ole lukustatud. Võid lasta oma silmad kinni, et sa tunnetad hästi oma jalataldu, tunneta jälle hästi oma välja hingamine. Ja siis me liigume kergelt käed ülesse, tõstad peopesad ülesse kuni rinnani ja välja hingates surud peopesad alla maapinna poole. Paar korda selline rahulik tempo, sisse hingamine, tunnetad jalataldu vastu matti. Ja välja hingates tunneta, kuidas peopesad liiguvad alla mati poole. Võtta hästi rahulikus tempos, et ma isegi võib-olla teen siin natukene liiga kiiresti. Selline tai chi hingamine, kus sa just kui tood maa energiat enda sisse, kui sa hingad sisse, hästi tunnetad oma jalataldu. Välja hingates annad maa pinnale uuesti tagasi, kui sa hingad välja. Järgmist välja hingamist. Hetkeks tunneta uuesti ja peab kätega pidama, tunneta mõlemad jalad allad. Ja siis me tuleme, toome natukene rohkem tähelepanu oma parema jalad alla peale ja võtad kallistada oma vasaku põlve ülesse rinna peale.
parem jalg hästi maandatud, varvad harali. Ja siis puu asendisse tasakaalu harjutama. Et sa vaatas paar varianti siin, sa võid ka tuua oma kanna siia niisi vastu pahklut. Sa võid võtta oma jalad alla siis allapoole põlve või siis võtta oma pahklust kinni ja tuua kand nii ülesse vastu paremat reit, kui on võimalik suruda hästi oma jalad alda vastu reit. Reit tagasi vastu jalad alda. Vaata, et su puusad on otse, mõlemad puusanukid vaatavad ette, alakõht on töös, rindkere on avatud. Ja siis vaata, mis on kätega. Mugav teha, kas käed harali nagu puuoksad, tood peopesad kokku oma pea kohal. Lase oma silmad pehmeks, oma pilk pehmeks. Ja siit üks variant, kui sa soovid võtta oma vasaku käe vastu vasakud põlve, Gyan Mudra, ja kallutada ennast kergelt siis vasaku külje peale, nii et parem külg venib. Et see on väike selline väljakutse tasakaalule. Tunned hästi oma paremat jalga vastu. Matti, vaata, sa hinge kinni ei hoia. Nii, ja siis tuleme tagasi keskele. Vabastad oma jala, võibolla kallistad ta veel korra vastu põlve, vastu rinda, sorry. Ja tuled tood oma vasaku jala vastu matti. Nii, tule hetkeks, riiguta käed üles, hinga sisse ja painutad ette, kui sa hingad välja. Hakka kõndima oma jalgu laiali, nii et sa kõnnid oma jalad selliselt, et kui sa võtad endal käed puusade peale, kergelt põlved kõverdatud, kui tuled ülesse. Ja nüüd keera oma vasakud varbad 90 kraadi välja poole. Hakka kõverdama vasakud põlve, nii et sa tuled sõdalane kaks asendisse. Sa võid natukene isegi aidata oma vasakud põlve, et põlv liigub väikese varba poole, ta ei kuku nii visi sisse poole, põlv on kannaga kohakuti. Sirutama käed kummalegi poole välja õlgade kõrguselt ja suru hästi oma paremat jalga, parema jala, väikese varbapoolset jala osa tugevasti vastu matti. Võta jälle hingamine, tunneta puusad, lase neil vajuda raskelt, kui sa hingad välja maapinna poole, sisse hingamine kergitab natukene rindkere. Ja variant nüüd siit võtta endal vasak küünannuk vastu vasakud põlve ja siirutada parem käsi üle peamati ette otsa, nii et sa tunned jällegi, kuidas kogu parem külg venib. Parem kant surub vastu matti. Ja sügavam variant on siis siit tuua oma vasak käsi sisse poole vasakut jalga. Aga vaata, et sa oma vasakud puusa sellisel juhul ei lükka taha poole, et vasak puus vasakud istmiku konti hästi tugevasti keerad enda alla. Tule rulli oma parem käsi uuesti õlg ette, tule kõnni käed, nii et nad on keskel, poolele maale parema jala juurde. Sõrme otsad varvastega kohakuti, lased ennast välja hingates ette vajuda padutana asana. Ja siis kui käed tuletavad tagasi õlged alla, siis sa kas kõnnid või kerge hüppega tood oma jalad uuesti keskele ja kokku. Sisse hingates kerge nõtk põlvedes, kui tuled tood käed ülesse ja välja hingates käed namaste uuesti rinna ette. Astu oma jalad puusade laiuselt ja võta taas paar sellist maandavat hingamist siin, kus sa sisse hingates liigutad peopesad ülesse kuni rindkereni, tunnetad hästi jalad allutu ja maapinda ja välja hingates käed just kui tunned magnetväli tõmbab peopesased alla maapinna poole. Paar korda selliselt siin ennem kui teise külje peale liiguma. Ja siis järgmise välja hingamise juures jää hetkeks pidama. Ja asu rohkem tunnetama oma vasakut jalad alda. Ja nüüd vali, kus sinu puuasend selle külje peal on. Tule tooma vasak jalg siis kas pahklu peale põlvest allapoole või siis ülesse. Vabandust, parem jalg ülesse. Parem puus avad külje peale välja. Leia kätele sobiv asend. Peopesad koos rinna ees. Käed õlgade laiuselt või laiemalt harali ülesse või peopesad pea kohal tulevad kokku. Jälle vasak jalg maandatud. Katsu varvastega mitte tõmmata, vaid varbad on hästi harali, sinu baas, sinu fundament on võimalikult lai. Ja siit see väljakutse, et sa võid võtta endal parema käe parema põlve peale
ja kallutada ennast natukene paremale poole, nii et sa tunned, et vasak külg venib. Näed, et pilk pehme. Ja kui sa tuled tagasi keskele, jälle võid kallistada endal põlve hetkeks rinna peale. Ja siis vabastad oma parema jala vastu matti. Sisse hingates liigud ülesse. Välja hingates kummardad ette, võtad endal käed õlged alla ja kas kandvarvas kõnnid omal jalad laiali või väikese hüppega tood jalad laiali. Tule too endal käed puusa, kerge nõtk põlvedes, kui sa tood ennast ülesse. Keera oma parem jalg nüüd, 90 kraadi välja poole varbad vaatavad. Asu kõverdama oma paremat põlve, vaata kas sul on vaja oma jalgu tuua kas kokku poole või rohkem harali, nii et su parem põlv ja kand on kohakuti. Ja siis suru vasakut jalad alda, vasaku jalad alla väikese varvapooset, jala osa tugevasti vastu matti, käed on õlgade kõrguselt. Õlad on täpselt puusade kohal. Pilk liigub paremast keskmisest sõrmest kergelt ette poole ja jälle pilk on pehme. Turema hingamise juurde, istu natukene sügavamale iga välja hingamisega. Leia pikkus selgroosiga sisse hingamisega, jalad allad hästi vastu matti, vastu maapinda tunneta. Suru nad alla, mõlemad jalad allad. Ja siis tule võtta oma küünannuk vastu paremat põlve. Ava oma rindkere ülesse taeva poole ja siruta oma vasakud kätt üle pea, surudes vasakud kanda vastu matti. Jälle tunneta tervet seda vasakut külge siin. Keerad samal ajal rinda ülesse päeva poole. Jälle kui painduvus on puusades nii palju, et sa saad tuua oma paremat käe sisse poole paremat jalga, siis võid seda teha. Väga hea. Võtta veel üks hingamine siin. Ja siis rullid oma vasaku õla, kõnnid oma käed uuesti keskele, keerad mõlemad varbad, mõlema jala varbad sisse poole, kannad välja poole, kõnnid sõrmeotsad endal varvastega ühele joonele, küünannukid õlgadega ühel joonel. Ja siis kui sa kõnnid käed õlgad alla tagasi, kerge hüppega või kand varvast, tood oma jalad uuesti kokku. Hinga siin välja, sisse hingates ülesse, sirutad. Välja hingates peopesad tulevad rinna ette. Võtta uuesti oma jalad puusade laiuselt ja paar mandavat hingamist jällegi siin, et tunnetada maapinda, tunnetada oma hingamist. Välja hästi selline energeetiline tunnetad, läbi jalad aldada just kui hingad sisse, läbi jalad aldada hingad uuesti välja. Hästi ühenduses maapinnaga. Pidama. Ja siis võtame siin veel ühe tasakaalu harjutuse. Tule too enda uuesti parem jalg, maandad hästi, ära natukene põlv kõverdatud ja tuled võtad oma vasaku põlve üle parema põlve. Parem käsi tuleb kõverdatud ette ja vasak käsi tuleb parema käe alt peopesad kokku. Sa võid jätta oma kuni seega välja siit. Sa võid jätta oma vasakud varbad vastu matti või keerad oma vasaku jala varbad siia niivisi parema pahkluu taha. Sa võid jääda niivisi, et su keha jääb ülesse või sa hakkad vaikselt tooma oma põlvi ja küünannukke kokku poole, surudes oma reisi kokku üksteisega ja surudes oma peopesasid hästi kokku üksteisega ning näost eemale. Jälle katsu vaadata, et su hingamine jääb rahulikuks, näolihased on lõdvestunud. Sisse hingates tuled avad ennast uuesti, tood ülesse, käed harali, jalad harali, hetkeks tunnetad uuesti mõlemat jalad alda ja võtad paar maandavat hingamist enne kui me teise poole peale liigume. Sisse hingates käed liiguvad ülesse, peopesad ülesse ja käed tulevad siis kuni siia südame juurde ja välja hingates peopesad keeravad alla ja käed liiguvad alla maapinna poole tagasi.
ja siis jälle pärast järgmist väljahingamist peatu, tunneta mõlemad jalad allad ja siis tule too rohkem tähelepanu vasak jalad alt, kõverdad natukene vasakut põlve ja siis tuled võtad oma parema reie, parema põlve üle vasaku ja jääd siia kas varbots vastu matti, võtad oma vasaku käe küünanukist kõverdatult ette ja parem käsi tuleb siis vasaku käe alt. Ja variant on see, et sa keerad oma parema jala varbad sinna vasaku pahkluu taha. Ja ülesse või liigud kergelt ette, nii et küünanukid ja põlved tulevad oma vahel kokku. Reisi surud hästi tugevalt oma vahel kokku ja samamoodi siis peopesasid oma vahel kokku ja ükste ja näost eemale. Tunnet oma seisu jalga. Ja siis sisse hingates. Käed harali, jalad harali, tule lenda sellest poosist välja. Ja võta taas üks hingamine, paar hingamist sisse. Alla tunnetad jalad allad. Just kui läbi jalad alt ja sisse hingad. Läbi jalad alt ja välja hingad. Veel ühe korra sisse. Rahulikult välja. Ja siis tule peatu hetkeks, keera jälle peopesad välja poole, tunneta mõlemad jalad allad. Sisse hingates too peopesad ülesse. Välja hingates ettepainutus. Jällegi peopesad õlgad alla. Ja nüüd kas kandvarvas või väikese hüppega tuled tood oma jalad laiali. Kõni endal peopesad hetkeks sõrmed varvastega ühele joonele, lase oma pea alla vajuda ettepainutusse. Ja siis, kui tood käed puusa ja tuled tood ennast ülesse, siis me keerame endal mõlema jala kannat sisse poole ja varbad välja poole. Ja vaata nüüd, kas sul on vaja jälle enda seda seismist kohandada, kui sa põlved kõverdad, siis vaata, et põlved oleksid enam vähem kandadega ühes suunas ja põlved vaatavad varvastega ühes suunas. Hinga välja, tooma vasak õlg ette, lükka paremat õlga ülesse taeva poole, sisse hingates keskel ja välja hingates suru hästi paremat kätt vastu paremat põlve, õlg liigub ette, vasak õlg ülesse. Peopesad kokku rinna ees ja siis sirutad endal peopesad ülesse lae poole ja puusad liiguvad alla maapinna poole, jalad allad tugevalt maandatud. Lase käed lahti. Siruta põlved sirgeks ja veel ühe korra kõverdad endal vasakut põlve, tuled sõdalane kaks asendisse ja siis tule võtta endal parem käsi selja tagant, vaata kas sa saad siit vasakust reiest kinni. Siruta oma vasak käsi ülesse ja too taas küünanuk vastu põlve, parem õlg ülesse taeva poole avaneb või tood vasaku käe alla vastu matti. Või siis sügavam versioon siit on tuua vasak käsi oma reie alt ja vaadata, kas sa saad oma parema käe randmest kinni. Võta nüüd see variant, mis ei tee liiga. Surud jälle vasakut, paremat kanda hästi tugevalt vastu matti, avad paremat õlga ülesse taeva poole. Veel üks hingamine siit. Ja kui sa käed lahti lased, siis tule vaata, kas sa saad ennast üheks hingamiseks tuua sõdalane kaks. Ja siis vahetad poolt, tuled keskele. Keerad oma paremad varbad välja. Võtad oma vasaku käe selja tagant, vaata kas saad paremast reies seespoolt kinni. Siruta parem käsi ülesse ja siis tule too parem küünanuk vastu paremat põlve ja hakkad avama oma vasaku tõlga ülesse taeva poole. Ole hea ja siia, siin on variant 1. Variant 2 on, et käsi tuleb vastu matti ja avad siit vasakut õlga ülesse. Või kolmas, et parem käsi liigub parema reie alt ja vaatad, kas sa saad oma vasakust randmest kinni. Lükkad randmed ennast eemale, avad vasakut õlga ülesse lae poole, samal ajal surud hästi tugevalt endal vasakut kanda vastu matti. Jälle kui sa poosist välja tuled, tule sõdalane kaks asendisse hetkeks ja siis siruta põlv. Keera taas mõlemad varbad sisse poole, kannad välja poole. Sa võid jätta käed puusadele või võtta käed sõrmsjoongusse selja taha. Nii et kui sa tuled ette painutusse, siis sa sirutad endal käsi seljast eemale. Ehk et jälle vaata, kui see sinu jaoks ei toimi, siis las jääda sõrmeotsad vastu matti.
pista käed uuesti jala selja peale, kõnni nad õlgad alla. Ja kas väikese hüppega või kandvarvas tood oma jalad uuesti matti ette otsa. Ja siis kõnnid oma jalad natukene puusadest laiemaks ja tuled tagasi siis siia kükitamise asendisse. Kas siis varbad otse või varbad vaatavad natuke välja poole. Tule tooma parem käsi siit, parema põlve eest ja siruta vasakut kätt endast eemale. Ole hea ja siia. Või sa jällegi seod oma käed selja taga. Ehk et peopesad keeravad endast eemale ja vaatad, kas sa saad oma parem vasakust randmest kinni, avad vasakut õlga üles taeva poole. Välja hingates keskele. Ja siis rahulikult tule võtta teisele poole, kõnni vasakud sõrmed, vasakuke sõrmed endast eemale, aga parem käsi üles taeva poole, ole hea ja siia. Või vaatad, kas sa saad selja taga endal paremast randmest kinni, avades paremat õlga üles taeva poole. Ja välja hingates välja. Aita ennast istuma, võta käed selja taha, tule tooma istumine vastu matti ja võta oma jalad allad kokku. Too kannad endale nii lähedale, kui sa saad. Ja võta sõrmed sõrmsjoongusse varvaste ümber. Suru endale jalad allad kokku. Suru endal tuhara lihased oma vahel kokku. Ja siis liiguta põlvi üksteisest eemale. Esialgu lihtsalt tõsta oma rindkere siin hoia selga sirgena. Või jällegi, kui see tundub mõistlik, kui sa saad selga sirgena hoides tulla ette, nii et su küünanukid tulevad siia säärte ette ja sa kergelt sirutad oma rinda ette, siis sa võid tulla natukene ettepainutusse selles poosis. Jätkuvalt suru jalad aldu kokku, tuharalihased oma väel kokku põlvi üksteisest eemale. Hingad alla puusada sisse taas. Tule too endal keha ülesse, käed põlvede alla. Aita põlved endal rinna juurde, kallista nad endal rinna peale. Ja siis tule võtta keeramine selliselt, et sa võtad oma vasaku jala välja poole. Paremat puusa ja parem jalg astub üle vasaku põlve. Sa kas kallistad paremat põlve rinna peale või tuled tood oma vasaku küünarnuki välja poole paremat põlve ja parem käsi on selja taga. Mõlemad istumiskondid suruvad alla vastu matti. Sisse hingamine kergelt sirutab rindkere üles ja selgroogu pikemaks. Jälle tunne hästi maapinda oma istumiskonti peal. Sisse hingates keera pilket. Välja hingates tule keeramisest välja võtta üks hingamine teisele poole. Ja siis ole hea vahetama jalad. Parem jalg tuleb alt, kant tuleb välja poole vasakud puusa. Vasak jalg astub üle parema põlve ja siis hästi kallistad endal vasakud põlve rinna peale, vasak käsi selja taha. Või sügavam variant on see, et kui su parem küünarnukk tuleb välja poole vasakud põlve. Ja jälle välja hingamine, istumiskondid. Mõlemad istumiskondid on vastu matti. Tunneta oma hingamine kõhus. Seedeorganid saavad kerget massaaži siin. Aga tunneta ka, kuidas selgroog kasvab sisse hingates. Keera oma pilk otseks, kui sa hingad sisse. Välja hingates tuled keeramisest välja, võtad ühe hingamise teisele poole. Ja siis tuled tagasi keskele. Tule võtta ennast hetkeks rististesse. Lase oma käed põlvede peale. Lase oma silmad hetkeks kinni. Lase üks pikk rahulik välja hingamine läbi suu. Ja nüüd vaata, kas sa tuled alla selja peale lõpulõdvestusse. Või sul on variant jääda hetkeks ka istuma ja võtta üks meditatsioon siia oma praktika lõppu. Namaste.
ja oma meditatsioonipraktikaks tule võtta ennast rististesse. Ja mudrana sa võid võtta endal oma nimetissõrme ja pöidla otsad kokku ja tuua endal käed peopesad allapoole põlvede peale. Meie teemaks selles seerias on olnud nii-öelda enda maandamine, maa-element. Et siis see on selline käteasend, mis aitab hästi fookus tuua nii enda sisse poole, kui ka hästi maandada. Tule leia asend, mis on mugav. Tea, et sa võid istuda ka väga vabalt tooli peal. Ja siis tule tooma tähelepanu oma hingamise juurde. Ja me esimesed minutid võtame sellise pranajaama, mis on ka hingamisharjutus, mis aitab siis meie meelel rahuneda, meie närvisüsteemil rahuneda, mis on maandava mõjuga, kus me hakkame oma välja hingamist muutma pikemaks, kui on meie sisse hingamine. Ehk et esialgu lihtsalt tunneta oma hingamist oma kehast, too võib-olla veidikene rohkem tähelepanu välja hingamise peale, et ilma, et sa esialgu oma hingamist muudaksid, tunneta oma välja hingamist. Ja tähendab seda, et sa jälgid oma välja hingamist kuni selle hetkeni, kui ta on kehast välja liikunud. Ilma, et sa üle liialt pingutaksid, sa katsud siiski kogu õhu välja hingata, ennem kui uus õhk sisse tuleb. Võta veel paar hingamist selliselt, kus sa rütmi esialgu ei muuda, vaid sa lihtsalt harjutad ennast sellega, et sa oma hingamist jälgid ja et sa koos välja hingamisega märkad seda, kuidas keha kergelt lõdvestub. Ja siis me hingame paar korda koos, et ma annan sulle rütmi, aga kui minu rütm sinu rütmiga ei sobi, et siis tule hästi enda rütmis. Me esialgu hingame selliselt, et me sisse hingates loeme neljani ja välja hingates loeme kuueni. Et su välja hingamine on natukene pikem kui sisse hingamine. Ja kui see mingil hetkel on mugav, siis sa võid katsetada ka sisse hingata 4 ja välja hingata 8. Ehk et su sisse hingamine on kaks korda pikem, sinu välja hingamine on kaks korda pikem kui sinu sisse hingamine. Ole ja hinga kogu õhk välja. Ja siis hingad sisse 2, 3, 4, hingad välja, 2, 3, 4, 5, 6, sisse hingamine, 2, 3, 4, välja hingamine, 2, 3, 4, 5, 6, sisse hingamine, 2, 3, 4, välja, 2, 3, 4, 5, 6, sisse, 2, 3, 4, välja, 2, 3, 4, 5, 6, ole hea, jätka ise. Välja hingamine on täpselt nii pikk, et sisse hingamine tuleb sisse endiselt loomulikult, et sa ei pea pingutama. Kui sa tunned, et ei jätku õhku järgmiseks sisse hingamiseks, siis vii oma välja hingamine lühemaks. Sellel hetkel, kui sa tunned, et kuueni välja hingata on väga mugav, sa võid katsetada 8, lugeda 8.
Jätkame veel kuskil üks minut. Sissehingamine. Ja pikk rahulik väljahingamine. Väljahingates tunne, kuidas su õlad kergelt lõdvestuvad, näolihased lõdvestuvad. Võta veel üks ring ja pärast järgmist pikka rahulikku väljahingamist lase lugemine minna. Hoia oma tähelepanu endiselt oma hingamise peal, aga nüüd lased see rütmil loomulikult liikuda. Võibolla väljahingamine loomulikult jääb pikemaks. Tunneta seda tunnet oma kehas, kui sa hingad sisse. Märka seda oma kõhupiirkonnas. Ja siis tunneta väljahingamist oma kehas, tunneta, kuidas su puusad muutuvad raskemaks. Kuidas sa hingad just kui alla maapinna sisse, reied lõdvestuvad. Märka, kus sa kõige selgemini oma hingamist kehas tunnetad. Hoia oma tähelepanu mõnda hetke selles piirkonnas. Selles piirkonnas, kus sul on kerge neid kehalisi aistinguid märgata, mis hingamisega seonduvad. Reeglina kõhupiirkond on hea koht, kuhu oma tähelepanu tuua. Jälgi, et su keha ei läheks see juures pingesse. Sa tunned, et su õlad on endiselt lõdvestunud, su näolihased on endiselt lõdvestunud. Kui mingil hetkel sinu asend muutub väga ebamugavaks, siis hästi teadlikult võid oma asendit natukene kohendada. Aga muidu katsud jääda paigale. Katsud olla liikumatu, aga mitte jäik. Sinu peamine tähelepanu hetkel on sinu hingamine. Iga kord, kui sa märkad, et su tähelepanu on liikunud mujale, reegina tuleb mõni mõttelaine, mis viib meid eemale, siis märka seda ja rahulikult, sõbralikult tuletood oma tähelepanu tagasi, leiad oma hingamise oma kehas üles ja tunnetad neid aistinguid kehas, mis kaasnevad sisse hingamisega. Ja märkad neid aistinguid kehas, mis kaasnevad välja hingamisega. Ja kui see mingil hetkel tundub sinu meelele veidikene tüütu või igav tegevus, siis tea, et see on täiesti loomulik. Aga katsud endiselt kohale jääda. Vaikselt treenides end. Tunnetama seda, mis praeguses hetkes toimumas on. Sa märkad meie meel, elab kas tulevikus või minevikus. Ta väga seda praegust hetke just kui ei armastaks. Aga tule sina oma hingamise juurde veel korra ja veel korra. Ja veel korra tagasi. Lase oma hingamise rütmil olla hästi loomulik, et
kui me siin meditatsiooni esimeses osas oma hingamisega kergelt manipuleerisime, siis nüüd me laseme selle minna. Laseme oma kehal loomulikus rütmis hingata. No meie ainuke tegevus hetkel, nii öelda, on see, et me jääme kohale. Jääme teadlikuks. Jälle aeg-ajalt tuleb lubada oma õlgadel lõdvestuda. Märgata, et meie enda suhtumine on mänguline. Nii nagu me ei luba oma kehal liialt jäigaks muutuda, ei luba me oma suhtumisel ka liialt jäike karm olla. Ja sa võid jääda oma hingamise jälgimise juurde. Tead, sa võid alati sellesse etappi tagasi liikuda. Ja kui sa tunned, et su meel on täna rahulik, siis sa võid hetkeks oma hingamise minna lasta, hingamise jälgimise minna lasta ning just kui sa laiendad oma fookust lisaks hingamisele, tunneta, mis iganes muud aistingud kehas ülesse kerkivad. See võib siis olla kas mingid füüsiline aisting, et sa tunnetad oma kehas, keha asendis mõnda ebamugavat tunnet. Märkad seda. See võib olla mingi emotsioon. Märkad, nii nagu sa vaatlesid oma hingamist, sa oled oma vaatlemisobjektiks võtnud kogu oma keha, nii füüsilise, emotsionaalse keha kui ka oma mõtted. Mingid ühtegi mõtet ei ole vaja eemale lükata. Märkad. Aga siis lased ennast tagasi tulla oma keha tunnetamise ja oma hingamise ja tunnetamise juurde. Ja kui see tundub, et see sinu jaoks ei toimi, et meil on liiga hüplik, siis tule oma hingamise jälgimise juurde tagasi. Ehk et hetkel sa hoiad oma tähelepanus kõike seda, mis sinu sees hetkel toimumas on. Me ei otsi mingit spetsiifilist tunnet või tunnetust. Et lihtsalt oled avatud, märkad, mis iganes sinust on läbi liikumas.
ilma et me milleski ilmtingimata kinni haaraks ja ilma et me midagi endast eemale lükkaks. Ja nagu ma ütlesin, samamoodi märkad oma mõtteid, vaatled oma mõtteid. Aga jääd hästi oma keha tunnetamise juurde. Ja meditatsiooni eesmärgiks on liikuda hästi oma selliselt pea ja mõtete keskselt olemiselt oma keha ja tunnetuse kesksele olemisele. Kasutad kõik oma aistmismeeli, et sellesse hetkesse kohale jääda, tunnetad oma hingamist uuesti. Selle hetke tunnetust oma nahal nii seespoolt kui väljaspoolt. Hääled sinu ümber võivad olla selle hetke osa, ilma et sa neid hääli peaksid kuidagi tõlgendama või klassifitseerima või neil isegi nime andma. Märkad. Oma kuulmismeelega jääd kohale. Aegalt tunnete jälle õlad lõdvestunud, näolihased lõdvestunud. Ja siis võid vaikselt hakata võtma sügavamaid hingamisi. Tood oma peopesed rinna ette, kallutad oma pead sõrmeotste poole. Namaste.